liyobakwa nguYesu. Lilishwa lento yokushunyayezwa ze uwele esandleni zenkonzo, ungawelukanywa, ungaweli esandleni zikaYesu. Yenza into yokuwela ebantwini uthi sowuhambe kakubi, sekufuneka uguqukile ube nenhloni zabantu ozinikele kubo. Uthi lo mbhali, you must go to people in every country of the world, teach them how to become my disciple. Nibafundise bangaba ngabafundi bam kanjani, nibafundise ukwenziwa njani umuntu uzabe ngumfundi kaYesu, ubomi bakhe bonke alandele uYesu. uYesu lo uthuma abantu bayomenzela abafundi. Funda ke sisi. Ke ngoko hambani niyokuzenza abafundi zonke inhla. Njengoba silapha nje thina sijikeleza ngale tente ukukhangela ukwenza abantu bakaThixo babe ngabafundi bakaYesu. Kuthiwa aba bantu ke abazobe befunye bebonisa umhla okulandela uYesu, kufanele bake nibabhaptize, nibaphawule ngokubabhaptiza egameni likaYise neloNyana neloMoya Oyingcwele. Le Bible yam ithi nibabhaptiza ngegunya elilinikwa nguYise nakuNyana nanguMoya Oyingcwele. Xa nibabhaptiza kuba ninikwe igunya lokubabhaptiza nguYise noNyana noMoya Oyingcwele, abafundi bakaYesu. Ngabo abantu ababhaptizwayo. Akubhaptizwa mntu ungena ecaweni, kubhaptizwa lo olandela uYesu. Uthi ke lo mbhali nibabhaptize aba bantu abangabafundi bakaYesu. Incwadi kaJohn chapter 8 verse number 12 ngosifunde. uYohane chapter number 8 verse number 12 wakhona. Ngokulandela Msindisi wena wathithikazi nobabo ngomsamo wokulandela uYesu unesizathu esabangela uba athi makuyokwenziwa abafundi bakhe. Uthi mabahambe oPeter bayokwenza abafundi bakhe. Uyayigxininisa lento abakhe fokaqala abafundi. Fanele bathi ndihamba ndishumayela ndingabi nabantu bam, ndingabi nabantwana bam bayidota, ndingabi nabantu endithi ngabam, siyeva, ndingabi nanyana bam, ndingabi nantombi zam, ndingabi nabantu endithi babize ngabantwana bam aba, because iBhayibhile ithi makuyokwenziwa yena uYesu. uYesu ofanele ukuba ngabantu phezu komhlaba. So umuntu xa eyidota yakho, engunyana wakho,
uva wena, ulandela wena, wenza into ethandwa nguye. Nawe noba woyiswa lilizwi uqala ucinge yena uzawuthini uthatha xa ndiphakamisa izandla, because ungomuntu wena. So abantu abaninzi babheke esibhongweni bayowufa bawutyiswa nguThixo because abadlulanga ebantwini, benziwe bangabantu babantu. Jikeleza umhlaba abantu besithi ngumntanam lo, uyabamba ubambwa ngumntu akabambwa nguThixo. Naw uJesu uyayicinezela koPetros, hamba go niyoteach abantu banganga abafundi bam kanjani, because emhlabeni akekho ofanele uba ngabantu. Icawa funeka ngithi ngamakholwayo, funeka uJesu makabe nabantu. Le verse sifunda ithi Jesus is the light of the world. Jesus spoke to the people again. He said, I am the light of the world. Those people who become my disciples will never walk in the dark. No, they will have light that gives life. So uJesu simisa njengokukhanya kwehlabathi, abese abantu abangabafundi bakhe soze bahambe kumnyameni, abafundi bakhe. Funda nto uYesu waphinda abantu bahambe kumnyameni, bonke abantu abasezelwe ngabantu, nabasa-ownwa ziqhawe namabandla, naba-ownwa ngabaprofethi nabapostoli nabefundisi. Uba kuthiwa apha kuwe wena uyindodakazi yomntu, you walk in the dark, usesebumnyameni, until udlule ukuba ngumfundi kaYohane ube ngumfundi kaYesu. And abafundi bakaYohane abamthola uMoya Oyingcwele. Ufumana kwincwadi yeZenzo 19 uPaul ufike eFese, abafundi ngabakaYohane, uYohane abedlulanga kuye. Uthi uPaul nakholwa nje nangena naye uMoya Oyingcwele, bathi bona sange sikhoba abafundi bampostile nabomprofethi nabafundi basecaweni abamazi uMoya Oyingcwele soze bafikiswe kuMoya Oyingcwele, because uMoya Oyingcwele unikwa abalandeli bakaYesu. The Holy Spirit belongs to the disciples of Jesus Christ, not to the disciples of the churches. The African gospel inabafundi bayo, i-Assemblies of God inabafundi bayo, i-Faith Mission inabafundi bayo, i-ministries inabafundi bazo. Only the disciples of Jesus Christ ababaptizwa ngamandla kaMoya Oyingcwele. The Holy Spirit belongs to the disciples of Jesus Christ. No matter ukuthi usumayela kanakana, abafundi bakho soze bamthola uMoya Oyingcwele. Yekho abakaYohane, abakaYohane zakhe bamthola uMoya Oyingcwele, abakaYohane. uYohane noYesu bafike ngendlela efanayo. uYohane noYesu bahluko kulokuba uYohane ukufika kwakhe kubese isiprofeti, kwafuneka unina dibane noYise. Ukufika kukaYesu akuhlangananga ndoda, but ukuza kwaYohane kubese isiprofeti, those ngexesha kaYohane azalwe ngohlobo ehlahlela indlela kaYesu, abafundi bakhe bafika kuHoly Spirit, because abafundi bakaHoly Spirit ngababhilonga kuYesu. Those who follow Jesus will baptize by the Holy Spirit, because all baptism ngoMoya Oyingcwele nguYesu ulandelwayo. So there is no man on the ordainelwe ukubaptiza abantu ngoMoya Oyingcwele. You never experience the power of the Holy Spirit ungekabi ngumfundi kaYesu. You will fake, say that umoya ungenayo moya.
uzawusenzisa ube ngathi usemoyeni kodwa ungekho moyeni. Into ezawucacisa zisikhama ongaziba nazo zokhona. Because bonke abantu abalandela uYesu babhaptizwa ngoMoya Oyingcwele. So uMoya Oyingcwele une-fruits. The fruit of the Spirit is love, peace, joy, self-control. So bonke abantu abazokwazi ukuphila lento ithandwa nguThixo si-followers zikaYesu. Teach them how to become my disciples. The followers of Jesus Christ will never walk in the dark. Only the followers. The followers. Kabalandeli bakayisport abangasoze banyathele kumnyame. Those who follow Jesus. Nabathike makhandlela, abathike ijuwa, abanika olive oil. Those who follow Christ. Abantu abalandela uYesu ababanjiswa zinto ziphathekayo. Bahamba bento abangayiboni ufakwe phakathi. Yona libhayibheli ithi imfihlelo eyafihlwa kwasemandulo wathanda ukuthi kuyembulela bonke abantu. Uthi yiyo le imfihlelo uKristu ngaphakathi kwenu is a secret from above. Christ Jesus is a secret of God. So ngosumile imfihlelo zikaThixo funeka sumile uKristu, because there is no such secret of God without Christ. Christ is the only secret of God. Christ. I want you to know revelation. Funeka revelation uKristu. Kulelo ndinesikilo lesikhulu uba lelo lithetha ngengilosi inasikilo lelo kubithetha into zonke isikilo. The revelation, the secret of God is only Christ Jesus. Naye ngaphakathi kubalandeli bakhe. Follower. Yona ngashubeka ningathi selishiyaziwe nilandele thina, nilandele phepheleyo, niphoswe ukulandela uYesu. Masikumchazele thina sinacawa, thina nasinacawa, thina sancama yonke into nothi kwakhe icawa sinacawa thina. Njengoba silapha siholiswa icawa, sibhadala icawa sinacawe. Nabantu baqawa nathi kuba besithi balandele lento, asihlali nabo futhi asihambi nabo. Because siphumele ukwenza abafundi bakaYesu. Sifisa ukufa singenabantu, kodwa sife sishiya abantu uKristu nabo. Because sithunywe umyalezo wokuba singabanceda njani abantu ukuze babe ngabafundi bakaYesu. Singabanceda njani? Yintoni engabanceda abantu ukuze balandele uYesu? Bayekulandela izithethe nezinto zethu, bangalandeli thina, balandele uYesu. uYesu ngokulandelwa. uYesu waphinda wabhekisa ebantwini wakhe. Dim ukhanyiso. Na Yesu ndilukhanyiso. Yabona ka ungekafike ubufundi bakaYesu, ufika kubantu bekhonza, ufike kuprofethwana ngoba kwande abaprofeti abaprofeti abakwazi ukubona ezimnyama kuwe sosilisiwe, nawe uyikholele le nto kuthiwe
ubone zimnyama ngososenze ukuthi ungahambi kakuhle nje khona umuntu okwenza lena ubelieve zimnyama manje uprofeti okudlalwa ngawo. Those who follow Christ, abafundi bakaYesu, abafundi bakaYesu ababelieve ekuthakathweni ngoba soze bathakathwe. Abafundi bakaYesu, abafundi bakaYesu, abafundi. Yabona xa ungekho umfundi kaYesu ubelieve yonke into emathileyo. Fundi ndoza nafundi ukhanyiso lwehlabathi. Lowo udilandelayo soze ahambe ebumnyameni. Those who become my disciple will never walk in the dark. Azana wathatha isinqumo sokulandela uYesu soze dibane nobumnyama. Sobumnyama nawe soze liphinde lidibane. Abalandela uYesu, balandela uYesu, balandela. Yabona xa uvuma into esithi ekukhankanya ubungowakhe, ubangwe yicawe, ukhulekwe yicawe, ubangwe ngumfundisi, ubangwe ngumprofeti, ube ngumntwana, uvuye. Abanye bavuyela le nto kuthiwe indodakazi yakhe ngumthaka, bavuyela abantu bayo. Nyeka ndogono wabaxa isithi ukunyaka wakhe uJesu. Now ohambe kumnyameni ngongalandeli Yesu. Kuthiwa bayawuba nokukhanya okubaphumelisela ni obungona phakathi, ubumnyama, ukukhanya okukwaba abantu abalandela uYesu. Uphumele bomini. Uyela ke kula ncwadi kaMateyu. Now incwadi Luke chapter number 9 verse 23. Abafundi kutheni uYesu efuna abafundi. Now njengoba siyabhaptizwa ke kubhaptizwa umlandeli kaYesu. Landeli kaYesu. Wanamunya na wake Ekuphela komzeleyo wenjenje uYehova ulithanda kwakhe ihlabathi. Yesu efuna abantu balandele yena. Bona bonke abantu abahamba bebanga abantu bebenza abantwana babo. Hey, ndiyazoyika isohlwayo sizawutholwa ngabefundisi emhlabeni. Nazi icawe, ngoba kukho icawe ezonakelela ngakumbi, icawe zabantu abasindisiweyo, icawe zamasindiswa zibakhobozile abantu, zabajika bafika kuKristu, zabagcina kuzo. Yabona uba ngaba usindiswanga kakuhle uqala ungene uJesu kakuhle, amgene kakuhle uYesu, amgene kakuhle uYesu, uvele ufike uchilwe ijele yecawe. Ushongo wecula ingoma yathi uba khona idimoni eliyokuzibonga esogweni eliyobe lithwele abantu abaninzi, le dimoni ebelisebenza ecaweni. Kuthiwa elo dimoni lobe lizibonga lizikhahlela lithi ndibawena iziyokondisa, ngoba liyobe lithwele abefundisi, liyobe lithwele abantu ebebethembekile, bethembeke ecaweni nothi kuKristu. Uba awuzange ufumane ifoundation right xa usibizwa, uzaba ngucaweni. Into yanceda ekhaya ukuze umoya ubugqirha ekhona ekhaya. Ndathi xa nditholwa nguJesu, ndatholwa nguJesu kuyisidakwa, ndatholwa nguJesu uthatha amedakwa, ndatholwa nguJesu imeko yasekhaya imbi kakhulu. Wathi uba ndifumana uJesu, wandifumana uJesu, wandityhilela uKristu umoya oyingcwele.
ndakhonza eFaith Mission, ndakhonza Assemblies of God, ndakhonza kumaphandle endiwabonileyo, kodwa afumaneke ndingumntu wecawe. Umoya wecawe ustrong ngendlela emangalisayo ukukukhoboza, khoboza. Ungayazi uThixo akunike yona. Khoboza, umoya wecawe uyakhoboza, umoya wecawe uyakudlala. Ikudlala icawe, ikudlala icawe, uhlupheke, ufebe ngabikho, ngakunaki. Ikudlala ingqondo, yakudlala yamkhupha uThixo ukade umleka umfundi. Ikade kufuneka ubhuthiwe, icawe ingaveli kowenu, ivele kwabathile. Ikudlala icawe, udlale ngawo, ugulelwe ikhona icawe ingakunaki kwawena. Ikutshintshile ingqondo icawe, yakujika usiya kuKristu, yakhupha unqaba. Yakugqiba ukwenza igobhozi icawe ibe sekuthufa okumntu odlumboba. Cawe. Awunelishwa xa uke wasindiswa. Wafika kule cawe wavulwa zigqwethela into zakho wathi ndifikile ekhaya. Uthi ubaba athi suthi ndawufela. Ulibobele yonke into yakho uchitha amandla ecawe. Xa usindisiwe akufanelanga uowulwe icawenye. Ungumlandeli kaYesu funeke wazi uba yonke iFaith Mission inamasindiswa yasekhaya. Assemblies of God inamasindiswa ngabantu basekhaya. I-African Gospel inamasindiswa ngabantu basekhaya. Owulwa icawenye. Ibhikila iphetha suhamba yonke indawo le. Hlala wakade abo bantu bazakubulala. Ngibona abo zi-angels amadimoni bakwenza kubulala. Because uThixo wachitha uYesu. Oh yes. Ubuhlanga ngoba inhlanga zasingahlelani namajuda. UJesu wafika wachitha i-boundaries. So that abantu abakhonza uYesu akuvane ngomoya wena ayingecawe. Because yonke icawe noma yiphi noma ingakhola amasindiswa inezinto zikaSathane phakathi kwayo. You need the Holy Spirit to cause of cause to take the right emhlabeni kungenjalo uzawulahleka. A follower of Jesus Christ will ever walk in the darkness. The disciples of Jesus. Only. Yes. Ekusebenza kulo mhlaba. Usindiso lwenyama, usindiso olugcweleyo. Ube clear ngesabelo. Ngeke. Siyabonga. Now kwakhiwa abafundi. Not abakamenti, abafundi. Not a client. Ngoba nina lezi-clients. Njengoba ngeke basixabane sivalelane uba ngangayipha xa uhamba nemali yakho. Lenziwa i-client. Now kasithetha ngobhaptizo. Asithethi ngabarhamente abantu. Sithetha nabalandeli. Abantu abanomdla wokufela uYesu. Madoda abantu abazofela uYesu. Yabona ndiyakubalisela bamuhabhana. Uma kwenzekile waligcina uThixo ixesha lokubuya kukaYesu. Icawe besikade sikhonza kuso sibhongoza ngaso. Uyawubuya sisezidabeni uYesu. Sikhutshwe ngamacawe. Uyesu akazubuya kwenza tuthu uzobuya abantu besezidaba aba balandela uYesu. Bazobulawa ngaba balandela icawe. Now, ufundi kaYesu uyazincama. Verse 23 kaloku. uYesu ke wabhekisa kubo bonke wathi, osukuba ethanda ukundilandela bakazincame awuthwale umnqamlezo wakhe. Kubafundi bakaYesu akho mntu owalayo ukulahla izono ekufundi. Xa sewuthatha ubufundi awusokolisi izona uzamazamani nazo. Abantu abalandela uYesu abazami behlumeza izono bathi hayi ndisazama ukuyeka le.
umfundi kaYesu. Umfundi kaYesu akazami kuba ungena ngokuzigca. Ebufundi nakucengwa. Ebufundi. Asithi nebufundi. Kayifika ngithi siyabenza kuthi abafundi befika evela phanga phandle eluhlanga ungazinto. Fika enxele ibhulukwe kuyintombazana. Sithi intombi uyintombazana. Khulula ibhulukwe uzilahle. Elizami? Ami ngamnxele ibhulukwe ebufundi. Asinabafundi abanxele ibhulukwe. Ecaweni sinabo abantu abanxele ibhulukwe. Sinamacici sinazo zonke izinto. Simbonjo ngobalo sisecaweni. Ecaweni akuye kiswazi into. Umnqobo ecaweni kodwa ekufundini. Asithandisi wena ebufundi. Ecaweni siyasabana, ecaweni kubalo siyacengana ecaweni. Kodwa ekufundini singena ngokuzingca. Funda sisi, funda. Siyathini? Siyazincama. Osukuba ethanda ukundilandela. Ethanda ukundilandela. Makazincame. Awuthwale umkamlezo. Andikuthiwe teach them how to become. Bafundiswa siyafundisa. Kuthiwa ke lo fundiswayo othanda ukulandela uYesu akuyoforce makazincame. Yancama. Ngemasibheke emanzini nje sisabantu abazincamileyo. Ngoba ngabe ukazincama isubheke emanzini uyodlala ngamanzi. Ngosithe bangela namhlanje ngabe ikolula ukufundiswa kwabantu. Aba bantu abajoyina amabandla usindiso balijoyina. Abangenwanga lusindiso balijoyina. Baluthanda usindiso. So into oyithanda kuhamba udikwe yiyo. Wayithanda. So xa uzoba ngumlandeli kaYesu uyazincama. Ncame wena. Ncamile izolo. Ncama wena ngo. Uzohamba nawe ekolweni. Pride uyibeke phansi. Uzazi ubeke phansi. Imfuno zakho uzibeke phansi. Uzothatha ezikaYesu imfuno. Intando yakho yayincama fokanqoyi xa ulandela uYesu. Izinto ubuzithanda siphambili apha ebomini kwelilizwe. Usithanda usibeka phansi. Uthathe esifunwa nguYesu. So ufundi awujoyineli kunqwathwa xa uzoba ngumfundi. Umfundi akakhonzeli isingcwabo esihle. Uthi noba ndingadliwa yintsho umzimba wakho as long uzobonana noThixo. Akakhonzeli kubakho bakufundisa ndingcwabe kakuhle. Umfundi akalandeli Thixo kuba uthi ufuna menzele into. Funda akakhonzeli Thixo. Thixo akukhonza xa ungabenzeli ndiyayeka. Ukhonza umfundi ethandaza uphendula ungaphendulwa. Umfundi kaYesu uzincamile. Akalandeli Thixo kuba efuna into zikaThixo. Ufuna uThixo. Yona ndiphambili xa ufunda iBhayibhile ungeke uthole imaluna. UPetros washumayela wanezi zinto. Siva ukufa kwabafundi befe bengenanto. Ithi iBhayibhile baba ngathi ihlabathi ayilo labo. Ithi ngeBhayibhile uThixo zange abe nantloni zokuthi aba ngabantu bakhe. Afa bengenanto. So abantu abangangabafundi bakhonza uThixo ngezizathu
bazoba bafuna ukuncedwa kuThixo, abanamhla kuThixo. uThixo umlandeli ufelwa ngabantwana, umlandeli ugulelwa ngabantwana, umlandeli uhluphekile, uthi bewulandela umsindisi wakhe. Umfundi akakhonzeli kungcwatshwa. Uyazinama. Ukuthokoza kwami kunguJesu, ukuthokoza kwami awukhonzeli kuba ukhonza noma, awukhonzi kuba ukhonza noma wenzile noma kenzanga nokulandela umsindisi wakho. Ngoba into ebalulekileyo emfundini ukususelwa izono, ayiko kunikwa mzi, ayiko kuphiwa mali, ayiko kuphangelwa kwabantwana, ayiko kunikwa physically empilo, kukususela izono, ukuhlambulwa komphefumulo. Umfundi ulandela uJesu ngenxa yokuhlambulwa komphefumulo wakhe, hayi ngoba belamba waphendula endlaleni. Abantu abalandela besithi umphefumulo wabo usiye kufeni, wafika uJesu wafela ngaphambili. Umfundi akakhonzela imali nephuma enhluphekweni, ukhonzela umphefumulo wakhe. Umphefumulo wami wezinhlungu zami, salomhlaba ilanga lami lona uyaqindezela kwenziwa abafundi bakhe, kwenziwa abantu abazazihla ngoYesu, abantu abazawuthi ukuthokoza kwabo, injabulo yabo, uvuyo lwami. Umqulo wasewisile elandincamisayo, ngalahla ubomi bami. Ivangeli funeka libahlule ukulahlwa bakubo, ngoba oqoqosa ubomi bakhe uyolahlekelwa kubo. Jesu uthi othanda ukulandela makazincame, athamba unqamlezo. So kulandela uYesu kunomnqamlezo, kulandela uYesu kunomnqamlezo, akunabhanana kunomnqamlezo, kulandela uYesu akunaswiti nachocolate kunomnqamlezo. Kulandela uYesu kunomnqamlezo, akunaswiti akunabhanana akunarama akunajam kunomnqamlezo. If you want to follow Jesus, take your cross, carry it every day. Not once, every day. You carry your cross. Uthola esakho isipambano. uJesu wathwala esakhe isipambano. Igama lenkosi malibonke. Athi amakhosikazi emlandela emlela. Wathi kuYesu wathongani, zilileleni nina. Sonathi inkosi isipezeyeni iminqamlezo. But those who want to follow Jesus deny themselves before you follow Christ. Ziname, sibeke phansi, zilahle udelo bakhubo. Qualify kumlanda. Ndiyafisa uba wena siyokubhaptiza ungayibhaptizweni. Because xa ubhaptizwa usuke ungeniswa kwisiko lokumlandela.
before ungene emanzini ekuzibuza umbuzo uba ngizowuthwala na ke umnqamlezo kwemihla ngemihla. Akho sweet apha, akho banana, akho nto uYesu wathembisa abantu ngayo. A soft life. There is no soft life. If you want to follow Christ, carry your cross and follow him. Sithi abathembisene i-soft life, not Christ. Now, the message ezawuzala abafundi uJesu wayishiya, because into ebangela uba bangenzeki abafundi abantu basindiswe baphakamise izandla bangayi phambili. Message kwezicawe ebagcinayo bagcinwa ngantoni abantu kwezikonzo bakhonza kuzo, kushunyayelwane kwezikonzo abantu bakhonza kuzo. Yini eyenza abantu bebekade bebuyela ezonweni bezibonile izono zabo baphinde bahlehla imva bafuna izono ebebezibonile bekhonza nisindiswe lonke? Yini le ekhokisa abantu kuwe ushumayela uYesu sindisayo? Yini koza abantu baphuma bashunyayezwe bathantelwe siso basindiswe bekhala inyembezi kodwa bafike kwiinkonzo zamasindiswa bafele khona? Yintoni ebulala abantu kwezikonzo zamasindiswa? Because the message yokwakha abafundi isiyiwa. oPetros abazukuza neyabo imessage. uKristu ushiya imessage ezovusa abafundi. Imessage ayikho oPetros 2. uJesu wayisiya imessage engazala abafundi bakhe, because abafundi bakaYesu abazalwa noba yephi imessage, abaveli noba kwephi imessage. uJesu wawushiya umyalezo kwenza abafundi bakhe. Ncwadi ka-24 verse number 44, 45, 46, 47. Zizo ezi izinto endazithethayo kuwe. Verse number 45. 45. Verse 45. Wazake wazikhanyisela ingqondo zakho. Gogo wami ngikufune wena nje, hlala enhlizweni, hlala enhlizweni yami, ize ngikubone. Nakuphele konke kwami wena enhlizweni yami Jesu, enhlizweni yami Jesu. Ngokuzobuyela kokwabo, iBhayibhile waqala wavula amehlo engqondo kubafundi bakhe, so that bakwazi bakliye bacacelwe ngumyalezo ongabenza abantu bakhe bazaleke bakwazi ukumlandela. Because lo myalezo abanika wona ngumyalezo uJesu akayibuya ethabeni evela kuyothandaza enhlangwe etsalwe kuMoya chapter 4 wencwadi kaMateyu verse 17. wayishumayela wona uJesu eqala ukuvula umlomo. Jesus was preaching about repentance. uJesu wayishumayela ngenguquko evela entabeni, umyalezo wakhe eqala ukuthetha esekhapha uYesu wavula umlomo wathi kubukani kumbuso kaNkulunkulu sondele, ulawulo lukaThixo lufikile. Because akekho
kufuneka ngene kukumntangathixo ngaphandle kwa-repentance, ngaphandle kokuguquka. Le nto siyoyenza ngecawe siyobonisa abantu babagubukile. Eli gama lithi uguquko litsho ukuthi abantu baziyekile isono alandela uYesu olilungisa. Namukelezo owabenza ngayo uPetros ulo athi mabahambe ke nabo bayokwenza. Umyalezo owine uPetros noYohane babalandela uYesu kuguqukani. Nibuyele kuThixo, lahlani isono. Ngoba bandleni ke ngotaba umotivatwana. Ebabandleni kumotivatwana. Ebabandleni kuthethwa indithi yento. Bangacelelwa abantu ngento evusisazela. Ngoba ndosithola amafasti abake-blue. Sithola amakhosikazi amantombazane eveza amabele enkonzweni. Sithola abantu bejajile. Thola abantu abangenanhloni ukuma baphakamisa ingalo zabo behambaze endlini kaThixo. Kukho amadoda nabesifazane, amadoda amadala ethule evala imilomo because akanayo igunya lokuthi hayi. Ubona ibandla ngokobani abeka abantwana, amadoda ngabantwana, abadala bangamatwana. Ikhaya ngathi lafelwa ngabazali. Umuntu ndithiza uphuma abhekele, abheke kwakhe indoda noma uyabheke kwakhe indoda. Ikawe bese sikhona sokuthengisa utshwala. Akhona abantu abadala, akhona amadoda. Le kawe inamadoda, inabantu abadala. Indoda lamadoda aphoswa ngumoyitwe. Ayoyika. Oyika abantwana ngoba bafundile. Makhaya kwakena moyitwe laligwala. Abadabulawa afa kukho abantu ababeyazi inkonzo yayi-right. Athula abantu abakeqwaka. Abantwana benzela into abathandayo because akekho ne-authority engabhaptiswanga ngumoya. The church of God need ababhaptiswe ngamandla kamoya. The church of the living God need amadoda abhaptiswe ngamandla kamoya. Akwazi ukumela uThixo endaweni yakhe. Uyawela kulo mgodi. Uyawela kumgodi. Umgodi wecawe. For the verse standards. Now. The message ezala abafundi. Yabona zaba nihlambuluka. I-message yenza nihlambuluka. Okosafika sithetha ngoguqukana. Uyaleza. Ngeke uhlambuluke kungathintwa nhlambuluko. Ngeke uguquke kungashiyalanga uguquko. Abantu bathi basengxakini ngendlela engasayo. Kusunyaka i-blessing ezingathi sifike. Insikelelo engathi ifikela nje umuntu omnye. Naye akafikelwa insikelelo uqhathane nani ithathe leyeni imali. Kuba naye ufune yeni imali. Akaphiwa uThixo uphiwa nini? Ngoba unenze namoyika. Nabhilive into yoba xa lenika insikelelo zikuye yedwa uyiqhathile. Ngendlela abantu abadonga ngayo xa ungekho umfundikazi kuphose umfundikazi ingqondo yakhe ivele ingabikho. Uthatha imali uhluphekile ushiye umuntu ohluphekileyo. Ubhilive nje uba xa unika umfundisi insikelelo zikhona. Ungamazi uThixo uthe onika osweleyo uboleka mna. Kuthi uThixo
onikos kuba ngabe lihlo lakho lijonga amahlwempu uboleka uThixo. Uzibuza ukuthi kunjani uthi uyakhetha izishumo zifuna emahabeni nabefundi abakhuphe ishumo basikelele abakhuphe ishumo nabefundi abakhuphe ishumo ecaweni yakho komfundi akhuphe ishumo umfundi akhuphe ishumo izakho ishumo uyazidla kodwa izulu lizavuleka kuwe yena lakhe lihlale livulekile phofu Yesu nguye owamkelayo wabhaptizwa ngomoya ongcwele. Isizathu sinye qha into ekhohlisa abantu. Once uphoswe inguquko baptizwa ngamandla kamoya ongcwele. Once uphoswe ngomoya ongcwele gospel sozulaza. Besiye kubhaptizwe esiyobhaptiza wena ngamanzi. Baptizwa ngabantwana inceba uthola umoya kaThixo. Oh yes. Ngoba le ndlela ova ngayo izabuya umva xa ufika phakathi kwabantu abangakwazi ukushumayela inguquko. Funda 20 verse number 46. Wathi kubo kubhaliwe kwathiwa uKristu kumele ukuthi eve ubunzima. Andika kushunyezwa abantu bashunyezwe uthembe ngento zasezulwini bathi ezisiyile uhleka nje abenze umfanekiso engqondweni abantu hayi ka abantu bafuna ezulwini niza kanjani ngakhuluma ngomuntu edlala ngani athi befamba ngokuneluleka imilenze bonfene neluleka esefamba sesikule level uya ngenyawo emoyeni ayibo athi befamba ngosimili imilenze ngo sisifese sivusa isithumbe sifile sigele uhlala ngapha akazi umuntu ba ukufa kwabala ubala uyasuyayela umuntu ufuneka isithumbu sivuke sivuka kanjani isithumbu uthi efikelele insuku ebekuphezona ziphelile. Abraham ngebavukayo ngamalungisa ngokibandla linje abantu bambethe bajajileyo bayilento bayiyo wena ucinge ngemiracles endaweni yokubizela abantu enguqukweli abantu yebo izimilo ngokusihlekisa kanje wena uNtiko nga-operate avusa isidumbu nidlala namdlalo nidlaliswa ngabantu akathi konto izakwenzeka kungasekwenzeka nto because akonto ingenzeka uthi kabe wena iJordani gugukani uthi hlambulukani kusasa zakwenza imimangaliso before uThixo enze miracles funeka abantu babe sendaweni because abantu kabe ngekho ndaweni bazombona uba uThixo wenzayo bazawulandela le ndoda ibeka izandla really reprose ayibo ibandla wena uThixo azawela onke amasira ezawela ulwandle ulwandle mpofu uMoses ekhala uThixo misa abantu babeme ngendawo zabo waliposina uThixo because abantu funeke before uthi kwenze into uyalireprosini ibandla libuyisele endaweni akenze uThixo abantu bengekho ndaweni because abazumbona. So wena ukufuna nje imimangaliso uzoyithola unje. The first miracle ufuneka ufune kukujiko kwakho. Sithi indlela zakho. Ewe ulahle izono. Yo tshintsha indlela zakho. Sithi indlela. Ewe kaloku. Sithi indlela ophila ngayo. Ya. Yo babithi hlambulukani nitho ninxibe impahla zimbi. ewe Ukujikile. You cannot preach about holiness. Kodwa kasi kukhangela ukude kule nto uyithethayo. Khona imessage ezala abafundi kaYesu. Funda sisi. yebo wathi kuba kubhaliwe kwathiwa ivangeli elakudala elasikhulula esonweni
ivangeli elakuthala elasikhulula esonweni sesithi lilo ivangeli esithi lilo ivangeli libizela abantu enguqukweni ngoba unomlandeli uYesu ungabuyanga kwindlela zakho awunohamba noThixo ungabuyanga ezindleleni Ewe Nkosi. before ulandele uYesu uyabuya ezindleleni zakho umoya oyingcwele ubhaptiza abalandeli bakaYesu yiyo lento Yesu ecindezela uba makuyokwenziwa abakhe abafundi izolweni lelabafundi bakaYesu abafundi bakaYesu bonke abantu abalandela thina abashumayeli nathi silandelwa sizohoko ngapha kokufa mawushumayela susa abantu emhlana kuwe ubabeke emhlana kuYesu yenza abantu badipende uyixhomekeka xa usindisiwe kuYesu ibango kaYesu nakumyalezo verse 46 wathi kubo kubhaliwe kwathiwa uKristu umelwe ukuthi eve ubunzima abuye avuke kwabafileyo Kristu avuke kwabafileyo ngomhla wesithathu ubunzima noKristu ongeke umbalekise fanele ufe kubhalwe kusithiwa zothi egameni lakhe egameni likaYesu zivakaliswe indaba zivakaliswe kuzo zonke intlanga kuzo zonke intlanga indaba zenguquko noxolelo lwezono kuqalelwa yona nto abantu bayife inguquko noxolelo lwezono qalelwe eJerusalem yale fanele bawuve wayesethi ke ku-49 hambani ngoba lo myalezo uzawuqala eJerusalem izulu lahle lathi lokufika ukaMoyigcwele mhla wePentecost fika ukaMoyigcwele for the first time ezele abantu mawubheke eJerusalem kubezindaba bazosithetha siyawadinga amandla kamoya oyingcwele wathi kabani nina niyohlala eJerusalem ningehlukani nayo deske nibhathiswe amandla kuzomyalezo uzawuqala eJerusalem ugqiba ilizwe lonke yabona kamabandla athi umyalezo kakhukukani noxolelo lwezono wasa ngaphandle kubantu abangekakho yona nto abantu bafela phakathi esitaweni ngoba omithe phakathi ekholo uzala phinda abuye ahlala khona olala namankazana esumayela usumayelelana nawo akekho mbizela kugugukani ngoba icawa imvalile ugugukani ithi wangaphandle ngeke baphuma abafundi
apho kungathethwa ngoxolelo lwesono nekubuyela kuThixo kwabantu. Lo myalezo ngumyalezo waphakathi wokwenza abafundi. Sibiza abaphandle sithi sebengena phakathi sibagcina ngento ebazeleyo. Ubizono siyaxolelwa, kuyabuyelwa kuThixo, kuyahlanjululwa. uThixo khonzwa ludwele. Jesus. Abanye ngaphambili okwathi kuthiwa kuzoba khona isidlo senkosi, ibe yi-weekend Sunday ezukileyo eyo. Abantu bekhonziswa from Monday kushunyayelwa nge-holiness, ngenhlambuluko. Abantu bevuma izono. Abantu kufika imini ya Sunday isidlo senkosi, lehlihobe lasezulwini lingqinela inhlambuluko yebandla. Namhlanje badla umthandeleko bethathile, bedla umthandeleko befaka amacici, bedla umthandeleko befaka udaka lezifebe, benza yonke into, akekho hayi. Akekho hayi, kwaye khona ithethayo nomfundisi akanandaba. Nakawutyisa isidlo senkosi yayazwa le nto, ngoba aba abafikileyo abayazi iminingi yesidlo, abakwazi iminingi yokuhlambuluka, abananto yakwenza ngogugukani. Bazelwe ngamaswiti, bazelwe ngezithembiso, bazelwe ngobusofti. uThixo wenza le, uThixo unika imali, uThixo wenza imoto, uThixo upha abantu imisebenzi. Abayazi into yohlukana nezono. Umfundi ulahla izono. Sinabe iyo lento noba ufunde kangakanani, uzofundiswa sisalukazi esingenasikolo, simfundisa uThixo. uThixo uyafundisa empilweni, kube khona umuntu okunonophelayo, gcwaliswe ngamandla kaMoya, uthobe ufundi kaYesu. Chapter 11 number 10 verse 28. Yebo-ke nawe ungekakholwa uyabithelwa enhlahleni okusongaka songathola wenale bonke yebo-ke nawe ungekakholwa uyabizela enhlahleni okusongaka songathola kanile bonke. Yebo-ke nawe ungekakholwa uyabizela enhlahleni songathola Izani kum nina nonke nisithwayo. Yesu bizela abantu kuye.
Songana Songa Thank you, Lord. How feel great speech I feel. Jesus. Sidiswa bazamabluma abantu. Ngeke kuyifake. Ngeke fake. Ngeke wenza ngathi khona ingeke. Sisibonelelo. Umuso ngaka. Umuso ngaka. Jesus.
onana abantu bonke umusa noJesu onamandla. Funa umthandazo Nkosi siyabule. Thank you for the grace of God. Thank you for your grace. Thank you for your grace, Lord. Thank you for your grace. Sabulala. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sabulala. Oh, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Ushanda Rabaka Santa. Rimaya Rimaka. Ripapa Santa Rebeka Santa. Rimaka Santa Rimaka. Ulugin. Ulugin just Amusawaka. Ulugin Musa Makasi.
kuNkulunkulu. Konda liba kusanta sibanga. Ribaba kusanta laba kasuto. Just lift up your hands, open your heart. Allow the hand of God to touch you. The Santa Secosta, Esquako. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. You deserve us like a person. Yes. Umusongaga. Songa tofa. Oh, thank you, Lord. Oh, Baba, we talk well. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you. Essa é a nossa